Hiziv e vez un devezh vras evit Pleuskat. Koursoù Pleuskat zo brav-kenañ hag ez eus dek kezeg labour e tont amañ war ar koursoù war bae ar C'hernig. Peseurt anv eo emañ? Emañ zo er mar e anv a zo Santor ar C'hernig hag egile a zo ar gazeg Toundra. Emañ. Neuze n'eo ket trouc'het neuze? Deo, trouc'het eo. N'eo ket er marc'h neuze? Deo, ar marc'h eo, marc'h trouc'het. Ar marc'h trouc'het. Non. Hag redek e peus deoc'h ivez? Ya, evit an trede gwech. Santor, kalm. Hag pase mat eo Oh, pas kalz kalz kenañ hier dec'h. Nann. Re nervus eo. Ah ya, Yaouank eo. Kaout a ra din, ya. Pevar vloaz. Pevar vloaz n'eo ket, n'eo ket an oad mat eo na... Ya, mais yaouank a-walc'h eo. Ya, ya. Eus ket, eus ket, eus ket c'hoant, eus ket c'hoant da c'halompat. Evel d'o re all ivez. Ya, memes reolenn eo. Ya, ya, ya. Ya, n'eus ya, ya. chachamant ebet. Non, non, tamm bet. Pa vez graet nav pe hek pas a daoulamm e rankor mont gouestatoc'h. Ah, ya. Ya. Mais ar c'hoursoù a zo bet komañset amañ nemetken gant ar c'hezeg gant ar c'hezeg labour. Ya. Ar c'hoursoù kentañ a zo bet graet bremañ pase kant vloaz zo eo gant ar c'hezeg labour eo bet graet da gentañ. Ha da c'houde eus bet ar eus bet deuet ar c'hoursoù bras da c'houde muioc'h-muiañ. Ar re all zo koursoù e-giz-se e lec'h all? N'eus ket kalz. Nann. N'eus ket kalz a-hend-all. Ar pezh a vez graet gant ar c'hezeg eo a vez e galleg concours d'attelage. Ar c'hezeg starnet hein, da, da, da vont etrek ar pilieri ha traoù. Hein. An dra-se a vez régulièrement ba er region amañ. Er vro. Ya. Ha pep bloaz e teuez amañ da, da welet pe da ober... Me 'm eus graet ar c'hoursoù amañ marteze 'pad 30 vloaz. War, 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 war gein, ya, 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 ya. Ma bremañ on deuet da koseat da ober an traoù moset, setu e ket ken. Met atav 'm eus ket ket ger. Atav 'm eus ket ket ger. Unan zo dit amañ? Nann, n'eus ket. N'eus ket. An diwezhañ zo bet amañ dimañ a zo pemp bloaz zo. Hag emañ zo da biv deoc'h-c'hwi? Emañ. Ya. Ya, Gérard Le Duff, Gérard Le Duff a zo prezidant ar société amañ Concours Agricole hag hag en em okup maread ec'h ar c'hezeg eo war-dro-mañ. Penaos e vez lavaret Makoun? Ah ya, ba da c'houde pell emañ ar c'hezeg zo pell aon emaint er penn all aon. Penn all aon kichen Cap Ouest. Emañ pa ez echu c'hourz eo ne c'hallen eo non. Tostu. Petra, ni zo ganet aze, met me gavas ar c'hoursoù ar c'hoursoù amañ a-vec'h ma gouenn-bale e teuomp d'ar c'hoursoù amañ, da heul da heul va zud. Ah ya, ar ar c'hoursoù peuzkas zo bet taol sakre da d'an dud amañ. Abaoe pegeit? Ba, dek vloaz ha 60 zo. Hag on bet deuet atav, hein, met kezeg em eus bet ivez redet amañ e-pad meur a vloaz. Ha me ganti evel-just. Bremañ gaet an nor am eus, n'an ket ken. En chomet aze. Ez on deuet da ar c'hours da Pleuskat. Ya. Da redek eo war-lerc'h ar re all? Ya, da voiture. Da voiture, brav peus. Ya. Ya. Unan homologet eo? Ya. Ya. Kozh eo, met homologet eo. Ah, c'est bon, mais... Ha kezeg peus ivez er gêr? Ya, 20. 20. Ya. Labour a-walc'h zo eus ganto. Ah ya, bemdez. Ya, an deiz. Me gustum pourmen tud bemdez e Landunvez. Ha c'hwi zo brudet me gant tele neuze ma soñj 'm eus klevet ar Me zo bet M6 da mouget an tre. Sélectionnet Ya. Ah ya. Echu bremañ Ah ya, echu tout. Ha paseet mat an traoù? Ya, distaget. An dra zo diaes memes tra? Oh non, n'eo ket re diaes. Non. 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 Mais diskouez ar vuhez personnel e se zo kourachus memes tra hag an dud. Hein. Bon, mais parce que de travail kalet eas eo din d'ober da pasin an télé. Ah ya. Emañ zo penaos? Onen. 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 Ja. Onen. Petra eo onen brezhoneg? Un tra? Non. Ouais. Oh, moi, moi, war labour ivez, parkeier, moi, war na bourmen an de, an tud eo tammig eo. Memes... N'eo ket ken pounner. Ah non. Me trouve gwelloc'h kezeg emose, kezeg relard, n'eus ket moaien da labourat ganto. N'eus ket moaien da, da, da kourchal ganto ivez. Homañ war ober tout, ober paseal e-barzh an tan, tout. Ah ya. Et da ober les cascades e veze ivez. Ya, ya. E pri zo barrek war kalz traoù neuze. Ah ya, ya. Tous les ans. C'est Ah bon. Le 4 et le 2. Le 4 et le dernier. Attends, et plan B, Hamza. Allez, passe. Ah oui, oui, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Question, c'est bien. On va mettre la question. Bon, j'espère, c'est pas le 4 qui est derrière. Non, c'est une casaque jaune, le 4. Attends, on y va, non, il doit être deuxième. Attends. Ça y va, hein? Oui. Qu'est-ce que c'est? C'est bon. Merci. Le 5, là, le 4. Chañs vat deoc'h neuze. Ya, merci, trugarez. Il faut bien se vider avant de partir. Hein. T'as peur, il a. On pas dû parier. Da cheñch al ron war te maez. Remplacé 2,60, l'As 3,80. Couplé Orge, 3 et As, 167,60. Trio Orge, As 3 et 4. Attention, hein, As 3 et 4. 116,10. C'est un micro. Vite, vite. 7 ou 8, bien groupé. Ah, maman, ben c'est ça, ça Québec. Oh, excuse me. Il est compliqué de mettre de Brezhoneg, mais un tomic. Ar numéro 16, c'hwec'h, digarez Irfan. Numéro c'hwec'h, numéro c'hwec'h. Et vite en abonnette YouTube. Ah, komz tranquille, n'eo ket streset, hein. Polo a zo... Par l'air, ya. Ferme la marche, ya. Ya. Ah, salut! Ah, un neck! Ah. Un neck! Eiz, Hey, eiz! hey, hey! Hag daouzek, Polo, daouzek! Polo, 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 Polo! polo! Ah, ya, marteze! Me a zo ur fan! Ah, Polo a zo... a zo an dernier, ya. E c'hezek eo, marteze! Oh! Donc, j'ai un tilt. Evit Ba velo a zo pelec'h Peogwir an eñ zo streset un tammig. Disi Ah, un plaisantin. Un plaisantin eo te. Ya zo farsus 'tañ Da zo, comment dire, ar clown déjà Penaos vez lavaret clown Furlukin. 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 Te a zo ur... Merde, attends. Un toku-tousok. Tu sais ce que c'est un toku-tousok Un champignon. Un toku-tousok. Oh, mais des applaudissements de tout Yeah Ouais Numéro 3 Ouais Echuet az peus Mat an traoù Mat an traoù 'ta Bout kezeg Brav kezeg Ret eo Numéro dek Matre, matre Bien joué. J'aurais pas fait mieux. Il y a numéro tri. Numéro pevar, numéro nao. Numéro nao a zo kuit. Ha Polo zo amañ er fin. Polo zo maman, maman e fin. Film, film Polo. Ouais, ya. Numéro unnek. Ouais, Polo Le mec il donne tout, il donne tout. Hein. Numéro eizh. Ya, ha Polo numéro 12. Polo. Pas très Polo, hein. Polo en deus graet ur labour mat. Ar gounezed. Oh, Iternuer zo prezeg marteze. Oh, boum, boum, boum. Là ils en peuvent plus, hein. Ils transpirent. C'est parti. Et moi je vois rien, je suis presque le plus petit. Je vois rien le cheval. Non, c'est moi le plus petit. Il a la chance d'avoir si grand Paul. Ouais. Mais ouais, on voit pas Paul. Il est où Polo? Là. Tu vas ouais, faire un tour. Ouais. Bah, hier, il y en a. Ouais, hein? À côté de Polo. Tu vas demander. On demande où? Polo la star. Ouais. T'as la raquette? Houmañ zo ar mouvement bemdez ivez. Bemdez? Honnezh zo bemdez er Amazon ivez. Ah, chop Ar c'heloù mat. Penaos eo chop? Dec'h 'mañ ket gwelet ac'hanot? Ha perak 'mañ ket klasket ac'hanon neuze? N'on ket deuet. Ah, n'oas ket deuet ya. Ah, bon. Ah, hiziv em eus bet un bennak gant va auto ivez. Bet ez on da cheñch va auto. Pelec'h peus eus ket auto? Er garaj. Perak? Ne zermare ket. Ha penaos out amañ? Gant unan all. Ah, bon. War e droad. Ha petra peus c'hoant da ober goulenn digant François amañ? Ya, déjà, penaos eo paset an traoù neuze? Ah, mat eo paset, ar c'houlz a zo bet distinguet. Ya, ya, brav eo bet. Brav eo bet. An dro gentañ o deus graet tout en asambles, da c'houde an nivelañ evel-just he deus diskouezet e zaloudegezh. He deus. Ya. Neuze e oa numéro 3. Tri, ya. Ya. Oh, bep bloaz e c'hounit honnezh. Ah, bep bloaz e Oh, ya. Oh, ya, tri bloaz zo an taol paour ma veze redet. Vez, ya. Ha te, Jean, penaos... Oh, me a zo echu va foan da sevel war gezeg e-mod-se. Graet em eus bet teir gwech amañ ivez. An eil bloavezh 76 da gentañ, 77 ha 78. Ha da c'houde va mab en o monten hiziv bloaz war-lerc'h. Michel Olive a yoa kazeg Louis Bellec gantañ. Hag en oa pezh la gueule da, da Vichel, da gentañ oa bet. Ya, me, me, a tont deuet oc'h ober goap ouzhin. Teir, peus graet teir gwech aze, peus ket graet ober kentañ, ha da vab neus graet, perak an aze? Gwelloc'h kavalier. Matrehe, ya. Ya. Ya, ya. Me, amañ, amañ poent zo bet, e oa droad da bariañ war ar c'hezeg labour ivez. Amañ, ah, ya, matrehe. Betek ar bloavezh 76 bet omp. Em eus ket soñj. Hag me nui eo prezidant agriculture hag o vez goulennet digantañ n'ho ober ken. Hag tud kaž a vez. Ya, ma, maman han da gehe war oto ivez da c'honomp amañ. Gelop neuze da gargañ anezhi kar an dro d'ar banne on devez pa ez echu. Neuze, Jean, a peus digaset e oa gant kezeg amañ ivez. Oh ya, men da zo penn 76, 77, 78. Da c'houde n'eus bet ket ivez koursoù amañ pa reomp fête de quartier amañ. Ah ya. Hag e teue, ah, e teue tud da bell a-wechoù gant kezeg, hañ, hiziv adarre. Bezañ an derc'hent teue tud da Ponteier, Landi hag tammig partout quoi. Ouais. Met neuze e vez graet ar c'houlouz-kezeg labour goude an teir goulz kentañ. Hag bremañ e vez gortozet fin an abadenn quoi da ober. Hennezh zo ar lakaigezeg da labourat hañ. N'eo ket tamm Orphée n'eo ket refroadir? Hein? Orphée, ne sais pas trop, mais pas le même jockey. Ouais, mais Orphée, attends. Orphée, c'est Ambrosien. Mon ami, on a un nom. E brezhoneg e vije gwelloc'h. Perak eus Non, mais ouzon ket kalz a brezhoneg. Eo, eo, barrek out en em demer dit Neuze e peus daou amañ war al listenn. Daou loan 'meus Rochal. An gentañ a ya dezhañ. Ni gentañ an dudi. Ha dezhañ da gounez ivez. Ah ya. Hag eo ton dud lavare en dudi eo eo ket da gentañ. Me c'hoari brav deus ar jeu, er chom toueskar all, er e kouraj ar all da da amañ quoi. En holl e bet diskouraj en all da. Eh oui. Oui, passé mat eo. Sevel. Depuis bon, 2010, n'eus ket kollet. Depuis ces 2 ans. Oui. Ja. Pe ploaz da gentañ. Ja, mais honnezh a lavig par sizhun. Honnezh eus entraînement, honnezh vale Non, par c'est c'est Orphée qui, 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 qui... Ah, c'est pas... N'eo ket en dud eo. Ah bon, me gave din. Te dis, il y a 2 ans, elle était à... E brezhoneg. Ja, brezhoneg ta... Emañ zo brezhoneg. Il, il le bras, comment on dit ça? Enez Vaz. Enez Vaz, e bet o pourmen an dud. Ah, ya, ya. Me, eh, en dudi a vale. Me el gavalierez vat eo war e hein Oh ya, Sikour, sikour a rea. Oh, lo. Ah, ne doa, eh, oh. On e war o batout. E droug e ket quoi. Ah, gwell e vez get sikour e aze. An aze zo an aze goun leun. Me ton dud e reont ket evel quoi. Me ar pezh a zo bet mat eo eo in chomet en er pakad tout asambles. Ah bah ya. Hag encourage re all da vont quoi. Origine Saint-Gaufred. Ya. Yarnevez. Saint-Gaufred. Ba vije bet Saint-Gaufred, vije bet. Oh là là, ya. E pe se blavez po prenet e gazeg digantañ? Ugant Ah oui. Itron. Ha da c'houde peus bet? Elle a, elle a dek poulain, dek... Dek, dek mouch bihan. Hag, hag ar all eus kezeg da c'houde, quoi. E pet peus bremañ neuze? Ben ouais. Non. Bon, ben mat. Dec'h eo an numéro 3. Numéro 3, ja, numéro 4. Hag an numéro 4, yo dezhañ Mais perak peus lakaet anv Menez honnezh hein? Ouais, parce qu'il y a droit que droit de unan. Ah, que droit nemet da unan. Da eo kaout. E honnezh zo bet deuet da di Menez ivez, Plouvien. Jean-Louis Menez. Ya, prenet gant Hervé. Hervé Monot. Oui. Ha te po prenet pe se blavez? En 2007. Hag honnezh bet gouzout bihan neuze? Ah non! Komz brezhoneg ça. Jacques Castel-Carian, betek amañ, Ah oui. pas disul de passé, disul a-raok. 30 km. Attends, ben ouais. Endurance. Endurance. Ah ya. Bon, setu Dudu eo an anv Dudi. An Dudi. Parce que là, an Dudi, Dudu,